Khristu sungah kong it thuzui nu le pa u le naute, tuni Pasian kammal lungngai le hang. Pasian in ah vantung leitung thak bawl in ah a beisa hunte kimangngilh ding. Hih bangin ah ka nasepna hangin note in ah lungdam un, nuam un. Jerusalem, Jerusalem in ah nuamna, nopsakna in ah ka bawl ding a, mite pen lungnopna, mite in ah nuamsa ding hi ci-in ah Lai Siangtho masa sungah i mu hi. Hih bangin ah kamsangpa Isaiah in a gelh mah bangin a beisa hun in Pasian in ah vantung leitung bawlin, mihing bawlin, mawhna tawh kidim in ah Pasian tawh kigamla in i um hi. Ahi zongin ah Pasian in a mite hong mangngilh lo, hong it tawntungin a tapa leitungah hong paisakin eite hong honkhia, gupkhiatna hong piakna hangin eite in ah ama itna thak sungah, Pasian gam sungah eite in ah um thei in, Pasian tawh kizom kik thei i hih manin ah tua in ah lungdamna thupi penpen ahi hi. Tua manin ah Pasian ama mite ahi Israel mite in ah amah phawk loin, ama thu mang loin a om ciang Pasian tawh kigamla hi. Tu-in ah eite khempeuh tuisawpna sakramentu i sanna hangin Israel minam thak Pasian mite i hi a, Pasian i bawl mun thak, gam hoih gam pha, Pasian gam sungah eite in um khuan, um man, um nading ngah i hih manin ah Pasian tungah lungdam i ko ding, Pasian nasepna lianpite i phawk ding kisam hi. Tuni Pasian ah vantung leitung thak le ka bawl ding hi, ka piangsak ding hi a cih ka lungngaih ciangin ah bang phawk hiam cih leh, Topa Jesu in ah sihna zo-in vantungah a kahtoh ding ciangin ah a nungzuite kiangah, note a dingin ah mun, note om nadingin ka bawl ding hi. A um kei leh note kiangah hong pai kik dingin ah kong gen ding hi, ci hi. Tua in ah Topa Jesu in ah eite om nading, amah tawh tawntung nuntak nopsakna ngah nadingin ah a paikhawl ahihnate i mu hi. Tua in ah Pasian gam in koi lai hiam? Pasian gam in eite sungah, eima khat ciat sungah Pasian gam a um lam zong i phawk ding kisam hi. Tua manin ah John a lian 15 a neu 11na en le hang, note in ka thukhamte na zuih uh leh note pen keima itna sungah na um uh hi. Keima itna sungah note na um uh leh note i nopna pen hong kicing ding a, kei nopna zong note sungah hong kicing ding hi, a cih mah bangin Pasian gam in ah eite sungah Pasian tawh, Topa Jesu tawh umkhopna ahih lam i phawk ding kisam hi. Eite in ah Kha Siangtho Pasian kiangah thungetnate i ngetna en le hang, Kha Siangtho Pasian aw, hong kumsuk in, na thuzuite lungsim kicingsak in, a ki-itna mei bang kuangsak in. Kha Siangtho nong sawl leh na khempeuh a piangthak ding hi. Leitung ah a thak a suak kik ding hi, ci-in ah thu i nget mah bangin Pasian bawlsa gam in ah Kha Siangtho tawh kidimna, Topa Jesu itna sungah nuntakna ahi hi, cih i phawk ding kisam hi. Tua manin eite khempeuh Israel minam thak Pasian mi i hih manin Pasian gam, Pasian lungnopna, Pasian itna sung a tawntungah i um theih nading hanciam ni. Nungzuite in ah Kha Siangtho a san khit uh ciangin upna hangsanna tawh kidimin Pasian ading, Pasian gam ading hangsan tatin na a sep, a nuntak mah bangun eite zong Pasian gam, Pasian itna sungah i um leh thumaante itin, thuman lunggulhin, thuman ading na semin, mite ading hangsanin na hoih na pha a sem ngam, a kipia ngamte i hih zawh nading hanciam ding, thu ngen ding hi hang. Tua manin eite khat ciat khat ciat sungah Pasian i umsak leh, Topa Jesu tawh i umkhop leh Pasian gamah a um i hi a, Pasian gamah a um mite bangin ah nuntakna hoih tawh i nuntak kim ciat nading zong hanciam ding hi hang. Tuni lungdamna Lai Siangtho sungah en le hang, Topa Jesu in ah kumpi ulian khat pa i tapa a dam lo pen damsakna thu i mu hi. Hih ulian pa in ah Topa Jesu kiangah pai-in ah bang ci hiam? Topa aw, hong pai in, ka ta dam lo hi, aman si dek ta hi, hong pai in, ci-in ah huhna ngen hi. Topa Jesu in bang ci hiam? Nang in ah na lamdang na muh kei leh a um ding hi lo hi teh, ci hi. Ahi zongin ah hih ulian pa in bang ci hiam? Ka inn ah hong pai in, ka tapa a si ding hi ta hi, ci. Tua hi leh Topa Jesu in bang ci? Pai in, tu-in ah na tapa nungta ding hi, ci hi. Hih mipa in ah Topa Jesu gen ahih manin ama lampi a ciahna ah ama nasemte tawh kituakin a tapa a nuntakna, a damna thu za hi. Amah a natna pan a cidam lohnate in ah paikhia in a tapa in ah damna a ngahna thu a nasemte tung pan ah za kik hi. Hih lai-ah en le hang, hih ulian pan ah Topa Jesu kiangah pai, Topa Jesu um, Topa Jesu beel, Topa Jesu gen bangin ah um ahih manin a tapa in ah damna ngah hi. Tu-in ah hih ama Topa Jesu nasepna lamdang a nihna ahi hi ci-in ah Lungdamna Lai Siangtho sungah i mu hi. Ama zan bang, ama nasepna lamdang bang hiam? Kanaan gamah tui pen lenggahzu a suahsakna ah zong hih na lamdang a mu nungzuite in ah Topa Jesu thugen, Topa Jesu a up mah bangin tuni-in ah a nih veina na lamdang a bawlna ah zong hih ulianpa in ah Topa Jesu thu um, Topa Jesu umin ama gente mang ahih manin a tapa in ah damna a ngah hi. Hih banga ahihna in ah hih ulianpa bekin a um hi loin a innkuanpihte in zong um hi, sang hi ci-in ah i mu thei hi. Tua ahih manin eite khempeuh Khristiante upna a nei mi i hih manin i upna pen eite bekin kem ding, eite bekin nuntak ding hi loin i upna pen mite tungah pulak a thei a, mite in ah a thei nai lo mite in ah Topa Jesu thei-in Topa Jesu a up zawh nading i upnate teci i pan ding, nuntakna hoih gamtatna pha tawh i upnate teci i pang ding, eite in hanciam ding ahi hi. Tua ahih manin eite in ah zong i nuntakna ah eimah le eimah dam lohna hi zong, a kisam mi, damna a kisam mi tampi takte a dingin ah hih ulianpa bangin ah Topa Jesu kiangah thum ding, beel ding hi hang. A diakdiakin i gam sungah, leitungah gal kidona, galtai mi, haksatna buaina dong tuak mi tampi um hi. Tuate a dingin ah Pasian kiangah pai-in i hoih theihna, thungetsakna, thupha bawlna, mite tungah na hoih na pha sepnate tawh mite a dingin na hoih na pha a sem zo, i upnate teci a pang zote i hi zong hanciam ding hi hang. I ulianpa bangin ah haksatna i tuah ciang ahi zong, midang haksatnate i muh ciang ahi zong, mundang, gamdangte, midang kiangah zuan masa loin Pasian Topa Jesu kiangah zuan masa ding hi hang. Hih mipa in ah na lamdang a muh ciangin ah Topa Jesu gente um ahih manin, Topa Jesu thugente sang thei a min um ahih manin a tapa in ah damna a ngah nu i mu hi. Nungzui Thomas in ah zong Topa Jesu khut liammate lawngin ka muh kei leh um lo ding ci hi. Tua bangin a muh ciang um takpi hi. A nuntakna tawh teci pang hi. Ahi hangin ah Lai Siangtho mah en le hang, Topa Jesu in ah na lamdangte bawl, mite hehpih, cinate damsak, mittawte khuamusak hi mah ta se leh, hih na lamdangte a mu tampi um mah ta se leh, a um thei lo zong mi tampi um hi. Tu-in ah eite khempeuh i nuntakna ah i phawkkhak, i phawkkhak loh Pasian in hong bawl thupha tampi, i sanna tampi um ding hi. Tuate ah eite lungngai-in Pasian a sang zo, Pasian i upnate a khangsak zo semsem leh, Topa Jesu nasepnate, Topa Jesu thute um, ama gamtatnate telsemin, ama deihna, ama lungsimte phawkin umin, i upna pen nuntakna hoih, kam hoih kam pha, Pasian thukhamte zuihna, Pasian itna sungah nuntakna, mite tungah, Pasian bawlsaknate tungah itna lahna tawh, itna gamtatna pha tawh i nuntakna tawh eite in ah i upnate teci a pang zo semsemte i hih zawh nadingin ah hanciam ciat ni ci-in ah tha kong pia nuam hi. Lungdam mahmah hi.